Azul. Taqsiṭ ara awen-id-ḥkuɣ, lḥaqiqa, c'est un reportage i xedmeɣ deg useggas n 2010. Ussan-nni, yiwen ubrid, rédacteur en chef n Lexxer n Zzman, neɣ de L'Ère décadente, i yettmennin imahat ad iyi-ineɣ, neɣ yessehbel. Werɛad i d-kecmeɣ s axxam yiwen wass, ami yebda tilifun-inu yettbipi-yi-d. Yettbipi-yi-d portable. Iḥemmel ad yexdem akkagi, i d-bipi bac akken ad ssiwleɣ d nekk, bac ad xellṣeɣ d nekki, yettaf-d ssebba ur yesɛi ara le crédit. Donc obligé d nekk ara ixellṣen. D netta i d rédacteur en chef, meɛna n Lexxer n Zzman. Aya nudiɣ-nni, ma k-id-yettbipi akken yiwen, on sait jamais, imahat, bon, yezmer lḥal d amecḥaḥ yettcuḥḥu, mais yezmer lḥal diɣenni yuḥwaǧ-iyi. Balak c'est un appel au secours, yeḥṣel, donc obligé, ilaq ad as-rreɣ, ad ssiwleɣ. Balak fukent-as effectivement les unités, donc ilaq ad ssiwleɣ akken ad s-sellkeɣ. Ur nettaǧǧa ara bnadem ad iḍaɛ kan akka. Neɣ imahat d abɛaḍ i s-arranjin axenfuc-is ikessel akken itlaq. Mais wakini c'est trop beau pour être vrai. Hein, voilà. Mais d acu, le métier-inu de journaliste, je ne néglige pas. Ur ttaǧǧaɣ ara yiwet lḥaǧa akkagi ad tɛelleq, ad yili ccek deg-s. Ilaq ad vérifier. Donc, ɣef wayakini, d'ailleurs, i ssawleɣ. Imi ssawleɣ, akken kan ssawleɣ, dɣa yerfed tilifun, yedécroche. Dɣa yenna-yi-d, cuf, ilaq ad truḥeḍ ar taddart At Seksu Zzbib, anda waqila ad xedmen l'assemblée générale ɣef Sarkozy. Ɣef Sarkozy. Lweqt-nni d président n tmurt n Fransa. Donc, c'est, hein, attention, la diplomatie, donc ilaq ad nẓer d acu-tt l'assemblée générale-agi ɣef Sarkozy, yernu yettheggi Sarkozy ad d-iruḥ ar tmurt n Lezzayer. Yenna-d ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ d acu-tt la rumeur-akini i f heddren ad xedmen l'assemblée générale ɣef Sarkozy. Bon, nekkini heggaɣ lqecc-iw akkit, nniɣ-as d ṣṣeḥ, rédacteur en chef n Lexxer n Zzman akini. Daymen yettawi-d akka des nouvelles, mais tteffɣent-d mačči akken i tent-yenwa i d-tteffɣent. Donc, nekkini diɣen sɛiɣ la curiosité de journaliste-nni, imi sliɣ akka rumeur akka am takini, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ nekkini, ur ttɛanadeɣ ara rédacteur en chef n Lexxer n Zzman, netta yeččur d les bêtises akked l'incompétence-ines, amer am netta ur nxeddem ara journalisme i tmurt-nneɣ. Effectivement, imi rziɣ ɣer taddart, ufiɣ dinna, confirmiɣ-d, déjà confirmiɣ-d, ufiɣ-d une affiche, une affiche dinna officielle, réunion extraordinaire ce soir, à compter de 9 heures, 9 heures du soir, 9 n yiḍ, pour discuter du cas de Dda Sarkozy. Ah, Dda Sarkozy. Acu d akka Dda Sarkozy? Mazal ssawḍen qqaren-as Dda i Sarkozy. Tinna déjà, bdiɣ taḍsa. Fehmeɣ à peu près. Ay, axaṭer lmuḥal i tmurt n Leqbayel, semmin i Sarkozy, Dda Sarkozy, ḥaca ma yella kra. Donc, j'étais amusé, akken s-nniɣ i reportage-inu. Donc, Sarkozy mačči d aqbayli, bac ad s-qqaren Dda Sarkozy. Donc, neɣ imahat llan kra bɣan ad xedmen am lekku-nni n Dda Ceɛban. Dda Ceɛban, semman-as Dda Ceɛban. Nnan-ak d aqbayli, laṣel-is d aqbayli. Dda Ceɛban, Dda Ceɛban. Cfan fell-as l'animateur-nni français. Yenna, mais ilaq ad uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw, donc ilaq ad ruḥeɣ, l'affiche-nni d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, axaṭer yella lkaci, yella lkaci, le comité de village fell-as. Donc c'est officiel, ulac akk la, il est authentifié, la signature n chef de village tettbin-d, d asxerbubec kan akkenni. Même amcic yezmer ad yestenyi xir-is. Donc voilà, nniɣ-as ilaq ad ruḥeɣ ad ḥeḍreɣ l'assemblée générale akkenni. Donc ruḥeɣ, rjiɣ l'assemblée générale ad tebdu waḥed n ssaɛa mbeɛd. Axaṭer nnan-ak ɣef 9, netta dɣa rnan nnefṣ n ssaɛa d asawen neɣ kter. Mi ɛedda nnefṣ n ssaɛa-nni, nnan-d ad nernu mazal, rnan ssawḍen armi d 2 swayeɛ. Akka teẓram, ula d nekkni Leqbayel sont pas ponctuels dɣa complètement. Ay axaṭer ad d-awḍen ar tejmaɛt, kul yiwen ad yeṭṭef, ad ihedder deg groupe, deg groupe ar wayeḍ, deg groupe ar wayeḍ, ayma fran akk les idées noires-nsen i tqerniyin n tejmaɛt, d wamek ara bdun leqdic. Umbeɛd, tout à coup, kan akka kan, am nesla yiwen iɣra-d, yenna-d, ilaq ad d-tennejmaɛem. Qerbut-d ad d-tennejmaɛem. Wakini, bien sûr, ccaf n taddart iwala-yi-d gar lɣaci, ixdem-iyi-d akka, yessalu-yi-d, nniɣ-as cukran, cukran. Yessen-iyi, axaṭer wulfeɣ ttruḥuɣ ɣer taddart-nnes seksu zzbib, donc yessen-iyi, yessen les reportages. Donc d acu i d-yenna ccaf n taddart? Yenna-d, ay ayetma, atan aṭas n wid i d-icetkan ɣef Dda Sarkozy. U malgré neɣra-yas, newweḍ ɣur-s ar wexxam-is bac ad d-iǧaweb ɣef les accusations-nwen, meɛna netta yugi ad d-iǧaweb, u même le portable-ines iɣelq-it, iɣelq-it, yugi ad d-yehder. Alors, atan, tamsalt-is tɛedda-yi nekkini. Attan gar-awen. Lḥaqiqa, c'est la première fois i walaɣ ccaf n taddart akken yessaweḍ anda tamsalt ur yezmir ara ad tt-iqabel. Hakan akka yekker Dda Belqasem, iwumi ssawalen Mandela. Yekker-d, yenna-d, ay ayetma, bezzaf i tḍul temsalt-agi di taddart seksu zzbib. Bezzaf. Ur nezmir ara ad neqbel le couvre-feu-agi i ixeddem di taddart bla ma nehder-d. Mbeɛd nniɣ-as, acu-t le couvre-feu? Acu le couvre-agi i ixeddem akka yeɛni? I s-nniɣ yiwen n lǧar-iw yeqqim-d yid-i dinna. Yeqqim ɣef yiwen uẓru d lɛali-t netta, mačči am nekkini. Donc nekki qqimeɣ s la brique kan i yi-d-fkan dinna, fkan-iyi-tt-id, tuqem cwiya d taqdimt, mais maɛlic, qqimeɣ deg-s. Umbeɛd, Dda Ḥmed Ssiɛqa, ssawalen-as akka Dda Ḥmed Ssiɛqa, yenna-d Dda Sarkozy, lḥaqiqa, d Dda Rezqi. Dda Rezqi, ssawalen-as Sarkozy, deg wasmi d-yesnulfa yiwet n teqsiṭ, lɣaci ur banen ara anwi wikini, ttɛeddayen-d deg yiḍ i taddart, u yessaweḍ, yenna-d, ttɛeddayen-d rrif n uxxam-is, rrif n tejmaɛt, donc imi d-ttɛeddayen akkenni, ttjinin-t, ttdiranjin-t, alors ixdem-asen un couvre-feu, yenna-yas, attention, win ara d-iɛeddin i ssaɛa flan d asawen, ad t-id-wteɣ s ccubrutin. Voilà, hata amek i tebda. Le problème, c'est que taqsiṭ-agi-ines, le couvre-feu-agi yexdem i taddart, ixdem-it lweqt les vacances, anda ttruḥun les immigrés. Alors, les immigrés, akken teẓram ussan-nni di Fransa, Sarkozy, akken teẓram, yinterdit, yellan imir lḥaqiqa yella ministre de l'Intérieur n président Jacques Chirac. Alors, Sarkozy ixdem-asen am couvre-feu dinna di Fransa. Donc, les immigrés-nni i d-yesnulfan ayen akkin, surnom akkin-nni n Dda Sarkozy. Sarkozy, ssawalen-as Sarkozy, axaṭer iẓeyyer-iten dagi i tmurt, akken ttwaẓeyyren seddaw leɛnaya n ministre n daxel n tmurt n Fransa i teswiɛt-nni, Nicolas Sarkozy. Ah, fehmeɣ taqsiṭ. Teṭṭef-iyi yiwet n teḍsa. Teṭṭef-iyi yiwet n teḍsa. Axaṭer finalement, mačči ur xeddmen ara l'Assemblée Générale ɣef Sarkozy n Fransa. Donc, rédacteur en chef n lexxer n zzman i yettdirijin, ziɣ-nni mačči ɣef win yellan, mačči ɣef Sarkozy n Fransa, ɣef Sarkozy n taddart ifi i d-yella wayakini. Ah, nniɣ-as, la, lemmer as-iniɣ, lemmer as-ḥkuɣ taqsiṭ-akini, ad iḥqer iman-is. Alors, mazal ur ssawḍeɣ ara ad ḥebseɣ iman-iw i teḍsa, ttaḍsaɣ aṭas. Am mi d-yekker nniɣ-as i winnat, i lǧar-nni-inu, nniɣ-as: "Anwa wihin i d-iheddren akkagi ɣef Dda Sarkozy tura?" Ha, yenna-yas, yenna-d wihin: "Dda Ɛmer bu lkemmun." Dda Ɛmer bu lkemmun. Teṭṭef-iyi taḍsa akteṛ. Axaṭer tesmekta-yi-d bu lkemmun, Ban Ki-moon. I teswiɛt-nni i l'ONU, Ban Ki-moon i yella. Teṭṭef-iyi taḍsa, mačči d kra. Donc, nniɣ-as waqila aql-aɣ di Conseil de sécurité n l'ONU dakini, ass-akini. Donc, jebdeɣ-d iman-iw. Ffɣeɣ-d di tejmaɛt. Ufiɣ belli ziɣen mačči ɣef Sarkozy n ṣṣeḥ i heddren dihna, qui peut, yezmer ad d-icréer un problème diplomatique gar tmurt-nneɣ d tmurt n Fransa. Heddren ɣef Dda Sarkozy n dakini. Alors, azekka-nni, xedmeɣ reportage-inu, ḥkiɣ-d kan ɣef taddart, akken, dɣa xedmeɣ-as le titre, fkiɣ-as i rédacteur en chef n lexxer n zzman, semmaɣ-as le titre-nni, Bu lkemmun soutient Sarkozy, ahat seksu s zzbib. Ban Ki-moon soutient Sarkozy. Mazal ur yeɣri ara le titre-inu, mazal ur yeɣri ara l'article-nni, iwala kan le titre, le rédacteur en chef n lexxer n zzman, yefka-yi une mise à pied de 3 jours. Amezwaru, pour la faute n Ban Ki-moon, nekk xedmeɣ-as bu lkemmun. Wis sin, la faute ɣef Sarkozy. Sarkozy, xaṭer nutni xedmen-t Sarkozy avec le C, mačči le K. Donc, u ass nniḍen, wis tlata, donc, mise à pied de 3 jours, pour arrondir le chiffre, yeɛni lbaṭel kan, ɛinani. Mi d ass-is ad ṭṭfeɣ, d ass-is ad ṭṭfeɣ ad ixelleṣ. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Bye bye.